Il est des quais lointains où dorment nos rêves en noir et blanc. Le sien portait un numéro qu'il a oublié. Il y trouvait la liste de toutes les vies qui lui restaient à vivre encore, de toutes celles qu'il ne ferait que survoler, de quelques-unes qu'il aurait le loisir de suivre. Il laissa faire le hasard et plongea lentement dans le regard qui serait désormais le sien. Pris dans la tourmente gelée de ses tempes qui trépignent, qui es-tu? D'où viens-tu? Abasourdi par la vérité bourdonnante du vide que toutes et tous lui reflétaient jusque-là, il veut se remémorer. Il a besoin qu'on l'éclaire. Mais quel ami sera digne de confiance? Il tente sa chance avec Gérald, dans leur restaurant favori. Mais la mer emplit sa tête et le souvenir du ressac l'attire, efface le présent, de transparence en transparence, et il se retrouve seul au bord de l'eau. Sillage d'argent hypnotique qui emplit l'espace, dissout ses vies passées, ses amitiés passées, dont les restes disparaissent au fil de l'eau. Non, ni Gérald ni un autre ne pouvaient rien pour lui, car tous ils étaient pris dans la même tempête, et tous solitaires. Comme des planètes folles ayant perdu tout orbe, ils fonçaient dans la nuit au-devant d'une vie qu'ils ne savaient juger. Ce train qu'il avait pris comme on lance les dés, qui semblait à présent ne rouler que pour lui, était son seul destin, le but de ses errances, son tout dernier voyage. Il lui semblait qu'il courait devant ce train pour éviter d'être écrasé par lui. Obligé de vivre avec son passé, il bousillait son présent. Et Gérald, qui prenait Levinsky pour une marque de cigarillos, était bien le dernier à qui demander de l'aide. Le faire quand même, c'était comme prier pour qu'il pleuve en plein désert. Le plus dur était de courir après les chimères. Toute chose devenait bonne à prendre. Surtout ne rien rater. Droite, gauche. Et chaque pas de course accélérait les battements de nos cœurs. Visage surgi du passé, profil sombre de la mémoire oubliée, désirs insatisfaits oscillant indéfiniment dans la pluie d'été. Et je désirais, et tu voulais, et nous aspirions, indéfiniment. Mais lui, il sait à présent que dans ses rêves les plus profonds, il est une marionnette, agité par la soif inextinguible de toucher l'absolu du bout des doigts, jusqu'à la transe. Si seulement il avait eu des ailes pour couper tous les fils. Des ailes pour couper les fils. Naviguer dans l'obscur, accepter peut-être, simplement, et rêver. Battre les mesures les unes après les autres. Ne pas chercher, mais trouver dans chaque geste la direction à prendre. Celle que son ventre sonne jusqu'à l'éloignement. Accepter, retirer les linges inertes qui cachent l'essentiel. Et partir à nouveau sans savoir où ni comment, mais continuer avec soi. Il avait devant lui ce regard attendu, à l'intérieur des rails rectilignes. Sur les limites, le monde qui va, le sien, sans numéro.